all are doing great. Apni khan sob bhal ase hola. Morom pora video last tak sai dibi koina request kuri ase. Apni khan notun thakile channel subscribe kurna, bell icon bi dabai dibi koina request kuri ase. Aro apni khan notun thakile moi la Instagram page bi follow kuri dibi koina request kuri ase. So, good evening, viewers. I hope all are doing great by the grace of God. So, as you know, I'm a CBSE teacher. Usually, I don't get time to make a video and upload regarding any topic like news and all. Hardly I used to get time weekend holidays like Saturday and Sunday. Today is Saturday and Raksha Bandhan holiday is there. So happy Raksha Bandhan to each and everyone out there who is watching. To moi apni khan ke Raksha Bandhan la manu khan watching, sai thaka khan ke bi wish kuri ase, brother sister la relation bi bhal hobo koina asha kuri ase, hope kuri ase. To moi straight point te ahibole ase, etu video la thumbnail aro title khan te saishe apni khan. Ekta mota etu bishi viral hoi ase, alag alag YouTuber khan bi video react kurina banai ase. Tai to Assam la ase, aro tai to hoile Assam la ase, aro ekta tai vlog khan bi banai thake, ekta tai bi ekta YouTuber ase kobo gole to. Facebook te bi video banai, YouTube khan te bi ene video banai thake. To moi ekta kobo mon thaka tu hoile, olop din age te tai la video ekta bishi viral hoisile. Tai etu Naga manu khan ke warning dia la na, aro to hoile tai koa la hisab te tu etu all Naga manu khan ke as a whole tai warning dia nohoi. Tai specially ekta manu, ekta content creator thakise, local content creator, tai pora Naga manu aro plain manu la majote ekta issue arise kuribo karne etu video ekta banai thakise koise. To etu la opor te tai react kurise koise. Aro etu la opor te tai etu video reply dise koise. Hoile moi bhabna tu hoile, according to me, moi bi ekta content creator ase. Aro as a content creator, mohan bhal pora update khan dibo lage. Aro mohan bhal pora prepare kurina mohan direct kotha kobo nalage, kotha tu hawa te kobo nalage, mohan tu hoile buji kena bhal kurina social media tu use kuribo lage. Etu moi kobo mon ase. Aro etu video tu ekta manu la, etu manu la aro ekta video clip ekta release hoi ase, short short clip moi apni khan ke last te dikhai dibo, apni khan sai sabi koina. Aro Brother Sating Sanga, Naga alag alag YouTube channel khan bi tahan bi aro etu upload kuri ase. To moi kobo mon thaka tu hoile, etu manu, utu brother ekta na kun ase moi najane, tai bi ekta content creator, tai ke direct kobo lage personally, tai ke bisari kena nohoile bi tai la sources collect kurina tai ke jai kena samjhabo lage, nohoile bi tai ke kotha kuribo lage direct as a whole Naga khan ke eneka koa tu etu tu thik nai, moi bi koi ase. Aro tai apology mangi ase, video tu sala hisab te tu tai apology mangi ase, hoile bi Naga manu khan tu accept bi nakore apology. Aro kile accept kuribo koile tu tai tu sentiment hurt kurise. Aro etu tu points hi nai. Etia tu further ki update ulabole ase kobo napare. Tai la side pora bi tai video khan upload kuri ase. Aro tai pora koise etu last video hobole ase koi ase. To moi bi etu la update related ekta kobo mon thaka tu hoile, ajikali situation khan tu ILP related, business related, main tu etu la point pora ulaise niki moi bhabna tu. Kile mane Dimapur te ILP impose kuri ase. To tai Assam te buhi na tai bhabi ase ki Dimapur te Naga manu khan aro plain manu khan tu future te ekelogte thakibo napara hoi jabo niki. Etu bhabi na tai eneka video banaise niki, according to me. Moi bhabna tu hoile, hoile bi eneka nohoi, ground reality tu sob manu peace loving ase de, Dimapur te sob manu ekelogte buhi na thaki ase. Dia laga ase ami tu. Sob manu moi ke phone kuri ase, keneka hoise, ki hoise, ki reason ase, ki hisab para kotha koa laga ase. To moi sob ke reason ekta kobo. Sabi, ekta video to kiba hoi kena mistake hoi kena hoa laga ase, understanding mistake hoise. Itu pora moi next video arise. Itu pichete apni khan bi call korise koile moi bi dukh pai kena ase. Moi bi digdar hoi ase. Kile moi bi ekta kiba na hoile kiba ekta business kori kena chola laga manu ase. Moi bi ekta business te thake to sob somoi anytime moi video te thakibo napare to na. Itu pora moi sobke ekta message dia laga ase. Kile koise koile apni khan eneka full information janibo bisarise koile, itu juntu manu laga photo lagai kena ase, moi poila video te itu photo laga manu tu ulai kena apni khan taike camera laga samne te ani kena apni khan kotha koribi. Itu piche te full reason jani jabo apni khan ki ase na ase, keneka hoise nohoise koi kena. Ene misa misi ami ke phone kori kena digdar dibole kam nai to na. Itu pora sobke request kori ase, apni khan misa misi ami ke phone nokoribi. Aru sabi, manu laga mukh pora bujibole pai je itu kun manu ase, bia manu ase na bhal manu ase, apni khan nijor nijor proman hoi jai. Kile comment te moi bishi saise, sense thaka manu khan, sense nathaka bi manu khan bi saise moi, dimag nathaka manu khan. To itu pora moi aji laga video tu iman tok khotom koribo.